atmaten, a tisetmatin, wid i d-yettwalin tadwilt-agi n Métamorphose. Ɣas akken nekni nettnadi ad nissin lecɣal n Sidi Ṛebbi deg yemdanen, lameɛna iḥar wul-nneɣ ad nwali daɣen aytmaten, tisetmatin, wid ur nessin ara Sidi Ṛebbi, wid ur nessin ara iberdan-is, i wakken nettmenni ad d-yaweḍ wass anda ad t-issinen, ad lḥun deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, tisetmatin, kul yal ass, kul yiwen deg-wen yettnadi ad yesɛu lxir neɣ ad yesɛu lḥaǧa i timat-is. Neẓra d ayen yettɛawanen aṭas, ma tesɛam cci, ma tesɛam lehna, ma tesɛam lbaraka. Lameɛna, ma yella ixuṣṣ-iken Sidi Ṛebbi, ma yella ulac Sidi Ṛebbi di tudert-nwen, Sidi Ṛebbi d netta ara wen-d-yefken lehna. Sidi Ṛebbi d netta ara wen-d-yefken lbaraka. Sidi Ṛebbi d netta ara ken-iwellhen deg ubrid-is. Ɣef wayagi nekkini i ttqellibeɣ ass-agi, daymi d-nniɣ, ma yella tesɛam cci, tesɛam ttexmam yelhan, yersa lxaṭer-nwen, mazal ilaq ad tissinem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Di tedwilin-agi n Métamorphose, nettwali imdanen, mačči d yiwen, mačči d sin, balak ahat d luluf i yellan, ma mačči d ɛecrat n luluf i yellan di tmurt-nneɣ, yumnen akka s Lmasiḥ, yettubeddlen, yeɛni d tidet ttubeddlen s iẓuran-nsen, ama d ixemmimen-nsen. Ɣef wayagi nettnadi ad nissin acuɣer beddlen, nettḥulfu s le changement-agi, nettḥulfu s tidet-agi yellan deg yimdanen, nettnadi ad nissin acuɣer. Acuɣer imdanen-agi kat, amek llan zik, amek llan tura. Ass-agi daɣen di tedwilt-agi ad nwali yiwen n gma-tneɣ, isem-is Murad. Ad aɣ-d-yeḥku ula netta acu yesɛedda, ama d lḥif, ama d talwit. Gma-tneɣ Murad d aqbayli, ilul di tmurt-nneɣ, iɛac tamɛict am netta am ilmeẓyen yakk. I temẓi tettɛeddi, am akken i s-qqaren, tettɛeddi am tergin. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ayen ilaqen di tudert merra, ma yella truḥ temẓi-nwen, ma yella iɛedda lweqt, ifuk lweqt, ur tezmirem ara ad d-terrem temẓi-nwen. Ur tezmirem ara ad d-terrem ayen iɛeddan. Lameɛna, yezmer ayen iɛeddan ad ken-yesɣer, ad wen-d-yefk azal, ad wen-d-yefk aṭas les leçons, ad wen-d-yefk aṭas les exemples i wakken ur tɣellim ara di tlufa nniḍen. Ihi, ɣef wannect-agi daɣen, i bɣiɣ ad d-iniɣ, ma yella si temẓi-nwen, ma yella zik ur tessinem ara Lmasiḥ Sidi Ṛebbi, tura d lawan ad tissinemt. Ma yella tessnemt si temẓi-nwen, ma yella tessnemt ass-agi neɣ tessnemt iḍelli, am rrezg-nwen, axaṭer Ṛebbi ad ken-d-iwelleh, Ṛebbi ad ken-iselḥu, Ṛebbi ad wen-d-yefk, ad wen-d-issken iberdan-is. Iberdan n Sidi Ṛebbi d iberdan iṣeḥḥan, d iberdan yettawin ar ṣṣeḥ. Tura nekni, ma yella nuɣ abrid agi kat, d abrid n tmusni, d abrid deg weg njerreb leḥmala-nnes, njerreb tazmert-is, njerreb lɛeqliya n Sidi Ṛebbi, njerreb imeslayen-is, njerreb lmaḥibba-nnes. Amek ass-agi ad d-yas yiwen ad d-yini Ali, neɣ ad d-yini keččini aflani, abrid-agi ur yessufuɣ ara, axaṭer yella wayeḍ n ubrid, atagi, atagi. Nekkini ɛerḍeɣ, ssneɣ abrid-agi, lḥiɣ deg ubrid-is. Ssneɣ-t, ufiɣ-t ẓid, ufiɣ-t yelha, ufiɣ-t melleḥ. Amek ass-agi, keččini neɣ widak ur nessin ara, ad d-yas ad d-yini tɣelḍeḍ. Tura ma yella tjerrbeḍ, tɛerḍeḍ, twalaḍ abrid-agi, tessneḍ, telḥiḍ yid-s di tazwara, tufiḍ yerẓa-k, neɣ yeɛwej, neɣ la kra ixeṣren deg-s, ass-nni ini-yi-d a gma, la kra ixeṣren deg ubrid-agi. Nekkni nettbeccir awal n lxir. Awal n tayri n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi d-iqqar: "Ḥemmlet aɛdawen-nwen, ḥemmlet widak ur ken-ikerhen, ẓẓallet i widak ur ken-ineɛlen." Ata wacu i d-iqqar Sidi Ṛebbi. Nekkini ur neɛleɣ ara imdanen. Nekkini, yenna-yi-d Sidi Ṛebbi, ul-ik yettwaxdem seg wass-agi, seg wasmi d-luleɣ talalit tajdiṭ. Sidi Ṛebbi yenna-yi-d, tura keččini tettwaqedseḍ s wawal n Sidi Ṛebbi i wakken ad tbecreḍ awal n lxir, i wakken ad tbarkeḍ. Ihi, aytmaten-inu, ay tiyessetma, iles-iw nekkini i wakken ad ibarek, mačči i wakken ad yenɛel. Akken tebɣu tili lḥala. Tura Tura, nebɣa ad aɣ-d-yini Murad d acu i tella liḥala-nnes, amek iɛac temẓi-nnes, amek yella di tudert-is, amek i t-yennul Lmasiḥ. Walit yid-i, mbeɛd cwiya akkagi, ad nuɣal daɣen ad neḥku amaktar. Walit yid-i. Nekkini d aqbayli, nekkini zedɣeɣ di tmurt n Leqbayel. Ass-agi bɣiɣ ad d-ḥkuɣ ɣef wamek i ẓriɣ, amek i d-usiɣ ɣer Lmasiḥ. Si zik tuɣ-iyi ttidireɣ meḥsub di berra yakk-lli, di yir iberdan. Xas akkenni zeɛma d win iqqaren, d win yettmuqulen aṭas ad ifhem timsal akki n scientifique, d win daɣen ileḥḥun mliḥ i wakken ad d-yawi les résultats yelhan di leqraya. Ttḥewwiseɣ ad d-beggneɣ belli lliɣ s les résultats a xeddmeɣ, ama di leqraya, ama d tiɣatin daɣen ad taɣ awal i baba, wala amek ara iliɣ lhiɣ s leɛmayelt-inu gar twacult-iw akk merra. U daɣen ttṣeyyiɣ merra ad lḥuɣ daɣen i wakken ad fehmeɣ, xaṭer si zik rɣiɣ ɣef tagi umi qqaren la justice, tagi umi qqaren taḥeqqanit. Ṣafi, leḥḥuɣ akk akkagi, ttnadiɣ, kecmeɣ les organisations politiques, kecmeɣ des mouvements, les droits de l'homme. Mkul mi kecmeɣ, ad ɛiceɣ kra kan n cchur dinna, mi tteffɣeɣ-d d win iblisin, d win ur nelli ara satisfait, kul seg wayen akkenni ad ttafeɣ daxel, ama di lpulitik, ama deg yidles-agi, kul ma qqaren la culture, ama deg wayen yeɛnan daɣen les organisations-agi, les ligues des droits de l'homme. Ṣafi, ulac anga ur d-nudaɣ ara i wakken ad d-afeɣ s tidet d acu akka i d la justice, d acu i d lḥeqq, mais ar ṣṣeḥ ttafeɣ dayem le même résultat, ttafeɣ dayem lɛibad ur ṣfin ara, ur ṣliḥen ara, xas akken i sen-yehwa ad d-hedren neɣ ad xedmen, mais ttafeɣ toujours a taggara, mačči d akulli d ayen akken yerǧiɣ, u segmi ttblissiɣ, mkul tikkelt ttblissiɣ u ttefraɛent kan deg wul-inu, armi kan dɣa nekkini d win iḥemmlen aṭas tawacult-ines, ttṣeyyiɣ amek ara xedmeɣ akulli ayen ilhan i wakken ad sen-d-ffɣeɣ d win ccɣel d nekkini i d l'important di la famille, belli ttpruviɣ-asen-d bla nekkini sɛiɣ d acu zemren ad t-sɛun, neɣ ikun mačči d nekkini ahat ur ttilin ara akka. Almi kan ttkemmileɣ daɣenni, leḥḥuɣ akk anga nniḍen gar imeddukal, ttḥemmileɣ ad xedmeɣ lxir, ttḥemmileɣ i d-inin aɛṭik ṣṣeḥḥa, ttḥemmilen meḥsub i d-inin akk ayen ilhan, ad d-inin vraiment keččini telhiḍ, ttḥemmileɣ ay yefken amkan yesɛan leqder. Ṣafi, ttedduɣ kan akkenni, leḥḥuɣ akkelli, kkiɣ-d akk ddunit ad ḥewseɣ anga yella lḥeqq, mais ar ṣṣeḥ kan ad t-id-iniɣ, ass-agi ulac anida i d-ufiɣ lḥeqq, mais toujours déçu, toujours ur ufiɣ ara acu yelhan, ur ufiɣ ara amek ara ferḥeɣ zdaxel n yiman-iw, toujours ttbeggineɣ-d udem ixeṣren, ccɣel l'hypocrisie. Mbeɛd lliɣ d win yellan malheureux mliḥ mliḥ, armi kan d asmi i kecmeɣ l'armée, dɣa dinna sɛeddaɣ taswiɛin qerriḥit mliḥ mliḥ. Ulac, dɣa mi ruḥeɣ ǧǧiɣ tamɣart n yemma deg uxxam, tehlek mliḥ. Mbeɛd mi d-uɣaleɣ ufiɣ-tt-id ulac-itt, temmut. Ṣafi, annect-agi ikemmel-iyi daɣenni di les blessures-inu akk merra di ddunit. Ṣafi, ufiɣ-d ulac la justice-nni ɣef ad tt-nadiɣ, ulac taḥeqqanit, mais ar ṣṣeḥ dayem qqareɣ-as ayɣer akka Rebbi, ma yella yella dɣa d ṣṣeḥ tidet, ayɣer yeɛmed akk i wannect-agi, ttḥewwiseɣ fell-as, nekkini uḥal ḥemmleɣ-t, meɛna dayem ḥesbeɣ am akken ssukkseɣ-as-d. Ṣafi, yuɣaleɣ ad ttidireɣ am win akkenni kan inneḥcamen zdaxel n yiman-iw, ur zmireɣ ad sbeggneɣ iman-iw d acu-yi n ṣṣeḥ, axaṭer ulac win i yi-yesferḥen, ama d imawlan, ama d imeddukal, ama d wigad f ay ttekleɣ, dayem jemmɛeɣ-d urfan, jemmɛeɣ-d les blessures, dɣa seg imar-nni kan, am akken ad d-tiniḍ, décideɣ ad ffɣeɣ irkelli i ubrid. Uɣaleɣ kerheɣ Ṛebbi, uɣaleɣ ttḥemmiɣ ad d-hḍeɣ yiwen ɣef Ṛebbi, axaṭer am akken ad d-nini ḥusseɣ am akken netta yexdeɛ-iyi, imi surtout, yeǧǧa-yi armi ruḥeɣ l'armée, yekkes-iyi yemma, ikemmel, ayen akken akk ssutreɣ irkelli, ur t-id-yefki ara, ayen akk rǧiɣ irkelli, u aṭas, ad ttarraɣ iman-iw ad xeddmeɣ ayen yelhan i wakken ad s-ɛeǧbeɣ i Ṛebbi. Finalement, j'ai recueilli ḥaca les déceptions, dɣa iman-nni décideɣ ad beɛdeɣ i Ṛebbi, u ḍefreɣ yir iberdan, surtout, ssehrat, ttedduɣ akk akked imeddukal irkelli i wakken, mara, ad nsew ccrab, mara ad nesher, mara, ur d-nkeččem ara irkelli, armi kan, dɣa, ad d-uɣaleɣ ɣef l'armée-nni-inu, mi t-kfiɣ, Cfiɣ am ass-agi dɣa ffɣeɣ-d ad d-leḥḥuɣ, iwḍeɣ-d ar temdint n Tizi Uzzu. U qqareɣ-as akka, acu i d-yeggran tura nekkini? Imawlan-iw ttazzaleɣ ruḥen, yemma-nni ḥemmleɣ truḥ, baba-nni, ikreh-iyi, yerna ur d-yettsikipi ara deg-i. La société, ḥusseɣ am akken, ɣelbeɣ-tt neɣ dépassiɣ-tt. Safi, lliɣ, vraiment en crise spirituelle, n ṣṣeḥ kan. Armi ak-qqareɣ ad d-leḥḥuɣ i uɛdakaba-inu, iwḍeɣ-d ar Tizi Uzzu, di le rond-point-nni kan dɣa, deg ujardin, nniɣ-as, ur ttruḥuɣ ara seg-i s axxam, alma steɛfaɣ ciṭṭaḥ daki, ad ẓreɣ, d acu ay yettraǧun. Xaṭer ur ẓriɣ ara exactement aniɣer ara yerreɣ. Ufiɣ-d axxam akken ulac, ufiɣ-d, ur sɛiɣ ara les perspectives, ur sɛiɣ ara, am akka d-tiniḍ, truḥ-iyi akk la dimension-inu. Iba dɣa dinna kan, mi qqimeɣ deg ujardin-nni ad ttxemmimeɣ, i d-yusa kan akka, tusa-d une voix, yiwen n ṣṣut, d aḥlawan kan akka, ur sɛiɣ wi yellan akk dinna, ay d-ihedder, ad d-iqqar, a Murad, ass-agi iwweḍ-d lweqt i wakken, ad textireḍ, ad truḥeḍ ar tmesgida. Iqqar, yenna-yi-d le mot-agi église, yenna-k yernu xtir ad truḥeḍ ar Siwaḍiyen, yella umeddakel-ik dinna, d Ǧamal, yenna-k neɣ ad truḥeḍ ar Tegzirt, ad tafeḍ daɣen ameddakel-ik Smaɛil, yenna-k ameɛna neɣ ak-yehwa ruḥ, leqrar-inek ilaq ad tkecmeḍ ar legliz, ad tḥewṣeḍ ɣef tagi ma neqqar ass-agi taktabt iqedsen neɣ awal n tudert. Seg yimir-nni kan dɣa, ḥusseɣ am akken kullec ibeddel deg-i, dɣa, ur yerǧiɣ ara akk aṭas, Dɣa, ṭṭfeɣ-d abrid, imani, ḍefreɣ i wakken ad d-aseɣ ɣer Siwaḍiyen. Mbeɛd mi d-usiɣ ɣer Siwaḍiyen, ur ẓriɣ akk acu ufurgu ad ṭṭfeɣ neɣ aṭaksi neɣ amek, ameɛna Sidi Ṛebbi isḥebs-d dɣa yiwen ufurgu, nniɣ-as kan akka, à peu près kan akka i s-nniɣ, ma Siwaḍiyen ara truḥeḍ, dɣa yenna-k, dɣa ixuṣṣ-aneɣ yiwen n wemkan. Dɣa seg yimir-nni uliɣ-d s ufurgu, yewwi-yi-d armi d Iwaḍiyen, mbeɛd yekker ad xellṣeɣ, yenna-k nekkini déjà, nettḥewwis kan win aɣ-irafqen bac akken ad nqeṣṣer. Yenna-k, dɣa nekkini wehmeɣ akk akkenni amek armi, i d-uzgen akk akka lecɣal. Armi niweḍ ar s Iwaḍiyen, dɣa yenna-yi-d, aniɣer ara truḥeḍ exactement? Dɣa nniɣ-as nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ nekk ad uzgeɣ akka l'église-agi, Iwaḍiyen. Dɣa, dinna i sliɣ la première fois awal-agi, Alléluia, inek, dɣa ar dinna ad tedduɣ nekkini. Mbeɛd syin d akkinna, mi d-yenna akkenni, ar dinna ad tedduɣ, ḥusseɣ deg yimir-nni dɣa Ṛebbi iẓur-iyi-d s tidet, la Bible-nni, ifka-yi-tt-id win akken i ufiɣ di tmesgida, isem-is Ǧamal, ifka-yi-tt-id tmerka Sainte Bible, imir-nni kan dɣa setḥaɣ ad tt-id-ṭṭfeɣ seg ufus-iw, axaṭer ḥusseɣ iman-iw bezzaf mesxeɣ, alors que nettat tili sainte la Bible-nni. Dɣa ifka-yi-d la Bible-nni, seg yimir-nni kmaṣeɣ ad qqareɣ, u Sidi Ṛebbi ay ixeddem di tudert-inu. Mkul iwwas, ẓriɣ, mkul iwwas sɛiɣ acu ad d-ɛaceɣ akked Ṛebbi, ama d ḥellu zdaxel, ama, d imawlan-iw amek ttbeddilen ar ɣur-i, ama d tudert-inu. Uɣaleɣ ḥusseɣ belli, la justice-nni ɣef i d-hedṛeɣ tikkelt tamezwarut, bac akkenni ad ttḥewwiseɣ fell-as, ufiɣ-tt-id, yenna-yi-tt-id Sidi Ṛebbi belli d nekkini, d netta, c'est-à-dire, i d abrid, i d tidet, i d tudert. Segmi i neẓra annect-agi kan, i fehmeɣ annect-agi, uɣaleɣ segmi ad tedduɣ deg ubrid-agi, ad tedduɣ deg ubrid-agi, ttkemmileɣ ad ttnerniɣ, u ttafraḥeɣ, xas ttmagareɣ-d uguren, meɛna uguren-nni kulli kecmen akk-lli zdaxel lferḥ, zdaxel leslak i yefka Sidi Ṛebbi, akken i s-yehwa ad iḍul ubrid, meɛna nekkini ferḥeɣ imi ẓriɣ d anwa swayes i yumneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Dɣa, ɣef annect-agi kan, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ad t-cekkreɣ, imi aṭas i yexdem di tudert-iw, yerna itransformi-tt irkelli, segmi ur sɛiɣ ara imeslayen swayes ad d-iniɣ, ad ḥemdeɣ, ad cekkreɣ Sidi Ṛebbi ɣef wayen i yefka, wali yefka-yas daɣen i twacult-inu yakk merra. Yeqqar-d yiwen wawal di lemtul, ul n bnadem yeččur d les projets, yeččur d lecɣal, lameɛna d lebɣi n Sidi Ṛebbi ara d-yeḍrun. Akken tebɣu tella lḥala n bnadem, akken tella lḥala n Murad, ɣas akken ula d netta meskin, temẓi-nnes iqelleb, ijerreb, iḥewwes, akken i d-yenna, iḥemmel yemma-s, iḥemmel lwaldin-is, iruḥ ɣer l'armée, iruḥ ɣer lɛesker, asmi d-yuɣal yufa yemma-s tɣab truḥ. Win umi tɣab yemma-s, d acu s-d-yeqqimen? Yeqqim-d di leḥzen, yeqqim-d di lqerḥ, teqqim-as kan l'image-nni kan. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, neẓra nekni nettɛici di twacult anda nesɛa atmaten, nesɛa tisetmatin, nesɛa baba, nesɛa ayemmat, tayemmat, nesɛa lwaldin merra i d aɣ-iḥemmlen, neɣ widak i ɣ-iqerḥen, nettɛac yid-sen. Tura, ay atmaten, ma yella iḥemmel-iken yiwen, kunwi tḥemmlem-t, ma iɣab, ma iɣab yiwwas, neɣ ma iɣab iruḥ anda ur d-yettuɣal, ad teqqim-d l'image-nni deg uqerruy-nwen, ad teqqim-d l'image-nni, ad teqqim-d ṣṣura-nni deg ixemmimen-nwen. Imeṭṭi, c'est l'expression, imeṭṭi, mi ara akken ad d-yeɣli, yettxemmim bnadem. Ay atmaten, ma teẓrem bnadem iruḥ, yettɣaḍ lḥal axaṭer ur teẓrim ara aniɣer iruḥ. Ɣas akken Murad lawan-nni yeḥzen, truḥ teǧǧa-t-id yemma-s, lameɛna ass-agi Ṛebbi yefka-yas-d lferḥ, mačči i wakken ad yettu yemma-s. Lameɛna Ṛebbi yefka-yas-d lferḥ ajdid. Yebna, Ṛebbi yebna tudert-is ɣef lsas ajdid, i wakken lqerḥ ur t-iɣelleb ara. Sidna Lmasiḥ, neɣ Sidi Ṛebbi, yusa-d i wakken a ɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, i wakken a ɣ-yekkes ddnubat-nneɣ. Am akken Murad i t-id-yenna, yerwa lḥif di l'armée, yerwa lḥif di tmurt, ur yeẓri ara aniɣer ad iruḥ, yerǧa di Tizi Wezzu, akken yenna-k, yettraǧu, yettraǧu ad as-d-yehder Ṛebbi, ad as-d-imeslay neɣ ad as-d-yini lḥaǧa. Balak ahat ula kunwi ass-agi ad tettraǧum Ṛebbi ad d-inadi fell-awen. Balak ass-agi kunemti ay tisetma, balak tettraǧum, la kra tettraǧum deg wulawen-nwen, ur tezmiremt ara ad tt-id-teḥkumt. Balak kan am akken teffrem, ur tezmirem ara ad tt-id-tinim, ulac win izemren ad ken-ifehmen. Ɣef wannect-agi i d aɣ-d-iweṣṣa Lmasiḥ, yenna-k, ma tebɣam ad teẓẓallem, ma tebɣam ad yi-d-tessutrem, ma tebɣam ad yi-d-tessutrem, ma tebɣam ad yi-d-tḍelbem ayen i ken-iɛejben, Ṛebbi ad wen-t-id-yefk. Acu kan, acu kan ad yili d lebɣi-s. Lebɣi n Sidi Ṛebbi d win yerẓan ul-is zdat n Sidi Ṛebbi, yeqqar-as: "A Baba Ṛebbi, ɛfu-yi ddnubat-iw. D amednub i lliɣ, sxeṣreɣ, leḥḥuɣ i iberdan yessexṣaren, tura bɣiɣ ad nadiɣ ɣef tgelda-nnek, bɣiɣ ad nadiɣ ɣef ubrid-ik i wakken ad yi-tɛawneḍ, i wakken ad yi-twellheḍ, i wakken ad yi-tessedduḍ deg ubrid n lḥeqq, deg ubrid n tidet, deg ubrid n ṣṣfa. Ulac lekdeb, ulac leqdaɛ. Nekkini zdat Ṛebbi akken lliɣ, akken i yeqbel Ṛebbi, akken ad d-yeffeɣ wawal deg imi-inu. Axaṭer nekkini qqareɣ-d awal ay d-ifk Sidi Ṛebbi, d awal ay ibarken imdanen, d awal ara ibarken widak i d-ittwalin tadwilt-agi. Ay atmaten, a tisetmatin, ma tettwalim tadwilt-agi, nekkini burkeɣ-ken s isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Axaṭer awal-is d awal yettbaraken, d awal mi yettaken imɣi deg wulawen-nwen. Ihi, ay atmaten, ma tqeblem Lmasiḥ, dɣa ass-agi d lferḥ d ameqqran, ula nekkini s lferḥ, yeɛni i ttcarakeɣ ayen akka i ɣ-d-qqaren watmaten deg ubeddel n tudert-nsen. Ma yella yiwen tbeddel tudert-is, ma yella yiwen yeqbel Sidi Ṛebbi di tudert-is, yuɣal d amdan d ajdid, yuɣal yeṣfa si ddnubat, yuɣal d amdan iḥib Sidi Ṛebbi, yefka-yas-d tilelli, yeɛni yekkes-it seg ddnubat, yesɛa tilelli, ur yesɛi ara leqyud-nni kan ɣef ddnub, neɣ ur t-yeṭṭif ara umcum. Ṛebbi, win umi iserreḥ, am akken d win i d-yeffɣen si lḥebs. Ay atmaten, a tisetmatin, ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, ur yezmir ara ad t-yawi, ad tawi akk ddunit-agi, axaṭer awal n Sidi Ṛebbi d ayen iɛumen fell-aneɣ, d ayen ur nezmir ara kan ad t-nekmen i nekkni. Nekkni d lferḥ d ameqqran, ur zmireɣ ara ad t-ǧǧeɣ i yiman-inu, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ kan i yinu kan, l'égoïsme, ur zmireɣ ad t-ǧǧeɣ i yiman-inu, axaṭer i kunwi. Leḥmala-agi i kunwi, tayri-agi yefka-tt-id Ṛebbi i kunwi. Lmasiḥ yusa-d ɣur-wen. Lmasiḥ mačči inu kan i nekkini, c'est pas l'égoïsme. Nekkni d atmaten. Ṛebbi yebɣa ad yexdem deg-neɣ d agdud yiwen, i wakken ad nɛac ṛṛeḥma-nnes, ad nɛac la paix-ines. Twalam tamurt-nneɣ acu tɛedda. Twalam uguren yellan di tmurt-nneɣ. Twalam aṭas, aṭas tɣawsiwin umi ur nezmir ara ad d-nessefhem. Yaxi twalam ccɛeb, ɣas akken d agdud yettwafraq, nefreq am yibawen ɣef lluḥ. Ass-agi, d anwa ad aɣ-d-ijemɛen ay atmaten, a tisetmatin? Mazal ad nettru, tilawin ad ttrunt ɣef warraw-nsen yemmuten. Mmuten, ruḥen, yeɛni kan akkagi. Nekkini ɣur-i lǧiran-inu, imeddukal-inu, widak iruḥen kan akkagi, ruḥen ḍaɛen msakit. Ass-agi, acu ad d-iniɣ nekkini ay atmaten, ɣaḍen-iyi. Ilemẓi yellan di 20 sna neɣ yellan di 30 sna, ay atmaten, Ṛebbi yefka-aneɣ-d tudert i wakken ad tt-nɛac, ad tt-nɛac di ṛṛeḥma, ad tt-nɛac di nnif. Nekkni, izdeɣ-aɣ lxuf, izdeɣ-aɣ lexdeɛ, izdeɣ-aɣ wemcum. Ay atmaten, a tisetmatin, bɣiɣ ass-agi ad s-nini i wemcum-agi barakat. Nefhem lecɣal-is, nefhem lumuṛ-is, ihi ur yezmir ara ad aɣ-yerẓ, axaṭer nesɛa tazmert n Sidi Ṛebbi. Ad neṭṭef deg Sidi Ṛebbi, ad neṭṭef deg ṛṛuḥ-is, xaṭer ṛṛuḥ-is ma ikcem-d deg-neɣ, ad aɣ-ibeddel. Ay atmaten, ur ẓriɣ ara ma tettḥussum, ur ẓriɣ ara ay atmaten, a tisetmatin, ma tesɛam ul. Lameɛna ẓriɣ Ṛebbi ixleq-iken-id s wul. Tesɛam ul, tesɛam axemmem, tesɛam ameyyez. Ihi ay atmaten, nekkni awal i d-neqqar d ttebcira n wawal-agi n Sidi Ṛebbi, yefka-t-id i kunwi. D ttebcira n lxir, awal n tudert, d awal n tudert. D awal ad ken-isferḥen ay atmaten, a tisetmatin. D awal tzemrem ad teɣremt. Ɣas ma akken qehren-ken, ɣas ma akken wten-ken, ɣas ma akken ǧǧan-ken di berra, ur ken-ǧǧin ara ad teččem, ur ken-ǧǧin ara ad teswem, ur ken-ǧǧin ara ad teṭṭsem deg uxxam-nwen. Axaṭer kunwi d imasiḥiyen, maɛlic, ḍelbet i Sidi Ṛebbi. Ḍelbet i Lmasiḥ. Sidna Ɛisa yenna-d: kunwi ur ttuɣalet ara am widak-nni yettzuxxun, yesserfaden neɣ yettcuffun iman-nsen. Kunwi ay atmaten, a tisetmatin, ma tebɣam ad tilim di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, ma tebɣam ad tilim di tgelda-nnes, ma tebɣam ad tilim di ṛṛeḥma-nnes, ma tilim di tama-nnes deg uxxam-is, tebɣam ad tẓallem, qerrbet-d ɣur-s seg wul-nwen, s lluɣa-nwen, s tmeslayt-nwen, ur ttqellibet ara ad tuɣalem d amdan nniḍen, s imeslayen-nwen. Ma yella d ameṭṭi, ttrut-as-d. Ma yella d ul i d-ttmeslayen, mmeslayet-as-d. Inat-as kan: a Baba Ṛebbi, kečč izedɣen deg igenwan, kečč yessnen ul-iw, ass-agi ssired-iyi. A wen-d-yefk leɛfu, a wen-d-yefk tazmert, a wen-d-yefk daɣen lumuṛ ad ten-tfehmem i wakken ur tettɛicim ara di ṭṭlam. Ass-nni ad tilim di tafat, axaṭer ma yella iserreḥ-iken Sidi Ṛebbi, ulac win izemren ad ken-yeqqnen, ulac win izemren ad ken-icudd, ulac win izemren ad ken-yerr s ssnasel. Sidi Ṛebbi d win i d-yusan s ṣṣifa n umdan. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bɣiɣ ad d-iniɣ ass-agi yebɣa ad awen-iserreḥ ula d kunwi ur tettilim ara d imeḥbas. Asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iruḥ-d ar lmeqdes, yeṭṭef-d arulu-nni i wakken ad iɣer, yenna-yas: Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yersa-d fell-i i wakken ad becreɣ awal n lxir, i wakken ad serrḥeɣ i yimeḥbas, i wakken ad beccreɣ awal n lxir i imeɣban. Ay atmaten, a tisetmatin, muqlet di tmurt-nneɣ acḥal imeɣban yellan, acḥal n warrac imecṭaḥ ruḥen lwaldin-nsen di tlufa, qqimen d igujilen. Acḥal n tlawin msakit ass-agi qqiment-d d tuǧǧal. Ay atmaten, a tisetmatin, tesɛam alma ad twalim, ad tɛeddim d iberdan di tmurt-nneɣ, ad twalim akk imdanen-agi. Steqsayem iman-nwen, steqsayem Ṛebbi, init-as a Ṛebbi, neɛya si ddunit-agi n ddnub, neɛya si ddunit-agi n cciṭan, i nettwarez, nettwaqqen. Ay atmaten, nekkni mačči d lḥiwanat i nella, mačči d lmal i nella, d imdanen i d-ixleq Ṛebbi ɣef ṣṣifa-s. D imdanen i d-ixleq Ṛebbi i wakken ad nemyeḥmal, i wakken ad tili tegmat, i wakken ad yili deg-neɣ lferḥ. D tameɣra, ad nefṛeḥ i win iferḥen. D leḥzen, ad neḥzen i widak iḥeznen. Ur ttaḍsaɣ ara ɣef yimeddukal-iw, ur ttaḍsaɣ ara ɣef widak nniḍen, widak ur ssineɣ ara, neɣ widak akken i ten-id-ixleq Ṛebbi, neɣ akken i llan, ilaq ad ten-qebleɣ. Mkul yiwen yesɛa amur, ay atmaten. A tisetmatin, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, leḥmala n Sidi Ṛebbi ilaq ad tili yid-wen. Ilaq ad tili gar-awen, ad tezdeɣ gar-awen. Lameɛna, ma yella ur tessinem ara Sidi Ṛebbi, ttqellibem kan ɣef yiman-nwen. Akken i s-qqaren di tmurt, tezwar terwiḥt-inu. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur ɣ-d-iwara ara lumuṛ-agi. Acu ɣ-d-iwara Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Sidna Ɛisa Lmasiḥ ibeggen-aɣ-d netta yeǧǧa tarwiḥt-is, yefka tarwiḥt-is ɣef ddemma n terwiḥin n imednuben am nekni. Tudert n Lmasiḥ iruḥen ɣef umidag, mmaren idammen-is i wakken ad nili d asfel. Aṭas ur yefhamen ara barakat lumuṛ-agi, aṭas barakat lweqt i ɣ-ilezmen i wakken ad nessefhem lumuṛ-agi, axaṭer idammen n Lmasiḥ am akken d izamaren neɣ d ikerri-nni i nzellu akken di leɛwayed i wakken Ṛebbi ad d-imuqel tamuɣli n leɛfu i wugdud-nneɣ neɣ i tmurt-nneɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi akken i d-yusa, yemmut d asfel i wakken Ṛebbi ad yeqbel ayen yefka Lmasiḥ, tudert n Lmasiḥ, axaṭer s idammen-is i ɣ-iserreḥ, i ɣ-d-yefka tudert n dayem. Daymi qqaren imasiḥiyen, yessired-aɣ s idammen-is, yefka-aneɣ-d leɛfu-ines. Idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ d idammen i ɣ-iṣeffun, axaṭer ma yella yemmut Lmasiḥ f ddemma-inu nekkini, ass-agi ilaq ad iliɣ d ilelli, ilaq ad iliɣ di tafat, ilaq ad iliɣ di tgelda-nnes, ad iliɣ di tama-ines. Ur ssexṣareɣ, ur skiddibeɣ, ur ttakreɣ. Ur ttɛemmideɣ i lexṣara. Axaṭer Ṛebbi yeqqar-iyi-d, nekkini ṣfiɣ, ilaq ad tilim teṣfam ula d kenwi. Tura, ay atmaten, a tisetmatin, ayen awal-agi, ayen yeɛnan lumuṛ-agi n Lmasiḥ i d-newwi akka yid-wen, d tadwilt i nebɣa ad tili i lbaraka-nwen. Lmasiḥ ad ken-ibarek, ay atmaten, a tisetmatin, ad wen-d-yefk lɛaḍima-ines. Ma tebɣam ad tissinem Lmasiḥ, ass-agi i d ass amenzu, qelbet Lmasiḥ, netta ad d-yas ɣur-wen. Ǧǧiɣ-ken-id di lehna, ar tedwilt nniḍen. Ur tettut ara, Ṛebbi iḥemmel-iken. Ma d nekkini, ǧǧiɣ-ken-id di lehna. Ar tufat.